ในไทยได้มีโอกาสจัดการประชุมครั้งใหญ่คณะกรรมาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติหรือ UNESCAP นะคะซึ่งประธานของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเดินทางมาร่วมประชุมในครั้งนี้และได้คุยกับคุณหทัย เตชะกฤตธีรนันท์ค่ะระบุถึงแนวทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจแบบยั่งยืนในระดับโลกค่ะประธานสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือ UNGA อับดุลลอฮ์ ชาฮิดเดินทางเยือนกรุงเทพในวาระครบรอบ 75 ปีของคณะกรรมาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติสำหรับเอเชียและแปซิฟิกหรือ ESCAP ท่านได้พูดคุยกับ ThaiPBS World ว่ามีอะไรที่ต้องทำเพื่อผลักดันการฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนหลังโรคระบาดท่านประธานมาจากมาลดีฟส์ซึ่งเป็นประเทศที่ต้องพึ่งพาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นหลักเหมือนประเทศไทยท่านจึงได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการให้ความช่วยเหลือประเทศที่กำลังพัฒนามากขึ้น When the globe shuts down, it's the tourism industry that is worst hit, and that made many countries, including my own country, from a middle-income country to a no-income country, and that is how challenging it was for the small countries and the developing countries to revive. We need substantial assistance, and that suspension initiative itself is not enough. Over 554 billion SDRs issued, and only 5.5 billion has been made available to the developing countries. There needs to be more equal opportunity for developing countries. The impact that COVID-19 pandemic and now crisis in Ukraine is having on these countries can only be overcome by specific measures targeted to assist them, and that is not happening. Rather, it is always the developed countries who get the more opportunities. ด้วยการเน้นย้ำถึงความเชื่อมโยงระหว่างประเทศและความสำคัญของความร่วมมือระหว่างประเทศนายชาฮิดกล่าวว่าประเทศไทยอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องที่จะฟื้นฟูประเทศหลังเกิดโรคระบาดอย่างยั่งยืน One thing we have learned during this pandemic is that no country will be able to survive by its own. That no one is safe until everyone is safe. And Thai government has been in the forefront of assisting other countries. It did assist the Maldives, for example. So it is on the right track in recovery because I believe Thai government recognizes the fact that it is not only about Thailand, but it is with the rest of the world as well. สงครามรัสเซียยูเครนที่กำลังเกิดขึ้นฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วมากมายทำให้คนนับล้านต้องอพยพและทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกหยุดชะงักนายชาฮิดได้เรียกร้องให้มีการเจรจาสันติภาพในขณะที่ยังคงหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้น We need a peaceful, negotiated solution as early as possible. We need to make sure that all of us, each and every country, respects a rules-based international order. The threat does not limit itself to international peace and security. It spreads the effects of the war into food security, into energy security, financial security. So such a situation is detrimental to everyone. I advocated for a presidency of hope because I'm an optimist and I want to bring that element of hope to a hopeless situation. That is a message I have requested world leaders to convey, and I'm happy to know that the message of hope is being heard in many parts of the world. ท่านประธานยอมรับว่าสหประชาชาติมีข้อจำกัดในบทบาทของการสร้างสันติภาพและความมั่นคงเนื่องจากเป็นเพียงองค์การระหว่างรัฐบาลและมติหลายข้อของสหประชาชาตินั้นก็ไม่ได้มีผลผูกพันใดๆแต่นายชาฮิดเชื่อว่าระบบนี้ยังสามารถพัฒนาต่อไปได้ The United Nations was formed to avoid wars. Have we been able to achieve it? The simple answer would be no. But if we look deep into it, yes, we have been able to avoid many wars. We have been able to avoid many deaths.
we have been able to put in positive development many things we have been able to do. But would we be able to do better? Yes. The only option that we have is multilateralism. The only option we have is peaceful negotiations and peaceful settlement of disputes. I don't see a better option as of yet. So the failures of the United Nations should be taken in that context, that the member states, I always believe, has the capacity to do better. หทัย เตชะกิจ ธีรนันท์ ไทย PBS รายงาน